Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo ang kagurangan. Sararo kita sa sadong pagbaklay, anenderong albay gabos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon. Sa
Good morning. Maluhod po kita sa prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble and anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saints of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan. Nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabutan as nautob an sa imong kabutan, natamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kay ni naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ika mamumuto nama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Martes ay ka-17 simana sa ordinaryong panahon. Isabay man yato sa misang ini ang mga pasasalamat. Pasasalamat for the birthday of Alfred Tudor Bandoho, dulot ni Irinia Garing and family. For the birthday of Solina Ibarra, dulot ni Sonia Perea. Siringman for the 24th birthday, dulot ni Ronald Pucamas Nebriha. Siringman mga pasasalamat, Kanchan and Dibira family, J. Owarde, asin Mariposki family. Siringman mga special na kahagadan, for good spiritual and physical health and safety of my family, dulot ni Rosibi Asopardo Cantara and family, for healing and fast recovery of Raymond, and for guidance of the Holy Spirit,
during exams of John Carl, dulot kan Sanchez family. Siring man, special na kahagadan man ni Josel Asaytono and family. And for healing, dulot ni Carlo. For good health and fast recovery of Pura Aurora and company, dulot kan ni Joan Luta. Successful visit of VIP sa Bayala Mall, dulot ni Erving Nulial. Siring man, special na kahagadan for positive result on visa application of Rita May, dulot kan Mayor family. For safe travel of Rose Pasumala, and for healing, restoration, and good health, dulot ni Ila. Sa mga minasunod na sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Proylan, dulot ni Rosy Asopardo Cantara and family. All Souls, dulot ni Sonia Perea. Catherine, dulot ni Rosy Asopardo Cantara and family. Sa mga minasunod na kalag ni Milton, Nonoy, Jose, Josefa, Antonio, Maria, and Hobeto, dulot ni Tisde and family. Sa kalag ni Randy, dulot kan Sarong Anonymous, Erickson, dulot ni Michelle Domasian. Quintin, for 13th death anniversary, dulot kan Sandigio and Brundial family. Julia and All Souls, dulot ni Mr. and Mrs. Winston Ortel. All Souls, dulot ni Maria Ines Mayor. And Flor de Lisa, dulot ni Mila Rodriguez. Matindog na panggabos, asin awito niya to ang awit sa pagpuon. Sangaran ka nama kanaki sa Espiritu Santo. Amen. Aan kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Matugang nga kitang maging maninigo sa pagdulot kan mga banal na misteryo ako unta sa toong mga kasalan. Kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak mandugod sa toong Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadaan sa toong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa paman, naan sa imong aki magkanig ang pinadagos sa harong kad magturugang na si Marta, Lazaro, asin Maria. Warasan na mimibi kami, nahulikan sa idang pamibi. Kaming maimbod na naglilingkod kay Kristo sa samong mga kapwa. Magkanig ang akoon sa harong na langit noon. Huli kay Yesu Kristo kagunang na niya mo sa imong aki. Nakaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to an inot na tataramon. Pagbasa sa libro ni Exodo. Nagduman si Moises sa mga tao asin ipinahayag sa inda ang gabos na tugon saka mga pagbuot nin kagurangnan. Sarabay na nagsimbag ang mga tao. Gigibuhon mi ang gabos na itinaram nin kagurangnan. Isinurat ni Moises ang gabos na pagbuot nin kagurangnan. Pagkaagang amay, nagtugdok siya nin altar sa pamitisan kan bukid. Nagpatinog siya nin dosenang hariging gapo para sa 12 tribo nin Israel. Dangan nagsugo siya nin nagkapirang hoben na lalaki nin Israel na magdulot nin mga tinutong na atang
asin magsakripisyo nin mga baka bilang dulot para sa katuninongan. Kinuan ni Moises an kabanga kan dugo kan ginadan na mga hayop, asin ibinugtak sa mga palanggana. An kabanga inula niya sa altar. Pagkatapos kinuan niya ang libro nin tipan na nasusuratan kan mga tugon nin kagurangnan. Dangan binasa niya nin makusog sa atubang kan mga tawo. An mga Israelita nagsimbag, susunodon mi ang kagurangnan asin gigibuhon mi ang gabos niyang pagbuot. Kinuan ni Moises ang dugo sa mga palanggana, dangan iwinirik sa mga tawo. Nagsabi siya, ini ang dugo nin pakipagtipan nin kagurangnan, kan itaon niya sa indo ang mga tugon na ini. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Idulot mo sa Diyos ang atang nin pag-umaw. Idulot mo sa Diyos ang atang nin pag-umaw. An makakamhan na Diyos, an kagurangnan, nagtataram, inaapod niya ang bilog na daga, magpuon sa sirangan, sagkod sa sulnupan. Ang Diyos nagliliwanag hali sa Sion, ang syudad na tunay na ladawan nin kagayonan. Idulot mo sa Diyos ang atang nin pag-umaw. Nagtaram siya, darahan nindo sako ang maimbod kong banwaan na nakipagtipan sako huli sa pagdulot nin atang. Ibinabalangibog nin kalangitan ang pagkamatanos nin Diyos, huli ta siya iyo ang hukom. Idulot mo sa Diyos ang atang nin pag-umaw. Atang nin pasalamat idulot mo sa Diyos, asin utubaan sa imong mga panuga sa kahuro halangkawi. Apudan mo ako sa aldaw nin kasakitan, ililigtas ta ka asin uumawon mo ako. Idulot mo sa Diyos ang atang nin pag-umaw. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Matugang ang pagrokyaw kan marhay na bareta, sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dakul na mga Hudiyo ang nagdalaw sa magtugang na Marta asin Maria sa pagranga sa inda. Kan madangog ni Marta na nagdadangadang si Jesus, nagluwas siya sa pagsabat sa iya. Mantang si Maria, nagpawalat sa harong. Sinabihan ni Marta sa Jesus, kunya ang kadigdi kagurangnan, dahil ko taan na nagadan ang tugang ko. Alagad, aram ko na maski ngunyan, itatako sa imo ni Diyos ang anuman na hagadon mo sa iya. Mabubuhay liwat ang tugang mo, sabi ni Jesus. Nagsimbag si Marta, aram ko na mabubuhay siya liwat sa huring aldaw. Nagsabi si Jesus, ako ang pagkabuhay liwat asinan buhay. Ang nagtutubod sa ko maski gadana mabubuhay. Ang sisay man na nabubuhay asin nagtutubod sa ko day na nanggad magagadan. Minatubod ka kainin. Opo kagurangnan, simbag ni Marta. Minatubod ako na ikaan Kristo, anak ng Diyos na pinagahalat na madigdi sa kinabahan. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Diyos marhay na daw sa ito matugang. Sineselebratan mo niya, nakafiestahan kan magturugang ng mga taga-Betanya na si Marta, Lazaro, asin Maria. Dati ang fiestang ini nakasend ko sa naki Santa Marta. Alagad kan taon 2021,
kinagmarhay kan dati tang Santo Papa, si Papa Francisco, na iibaman ang duwang tugang na si Maria asin si Lazaro. Asin, kumbaga, ang kahalagahan na ang tulong magturugang na ini ang sa tuya sineselebrar. Ulita, ang tulong magturugang na ini, nagtatao sa tuya ni modelo kung paano kita makikipagrelasyon sa mahal na Diyos. Sindang tulong magturugang, manlain-lainan sa indang paagi, din pagpahayag kan sa indang pag-estimar, kan sa indang pagpahalaga sa kagurangan. Si Marta, arog sa midbintang marhay, pirmi siyang sibot sa pagibo ng palain-lain, nanganing maipamate ang tunay na pagpahalaga niya sa kagurangan. Urog na sa pag-andam ng agayod na ibang makakakan para kay Jesus asin sa iyang mga disipulo. Mantang si Maria, siring sa na dangog na kan dinulok ni Marta si Jesus, nganing hagado na patabangon na sa iyang tugang, ang sabi sa iya ni Jesus na mas pinili ni Maria ang marahay na parte, ang paghimate kan sa iyang mga tataramon, ang kumbaga, ang pagtaunin panahon, tanganing urog na bibidun ang kagurangan. Asin si Lazaro, sa banal na kasuratan, dahil kita nin dakul na mga dakul na istorya, o dahil nga kita nin nadangog na tataramon, hali sa ngoso ni Lazaro. Alagad, pinagmimidbid na si Lazaro pwedeng namidbidan si Jesus pagpuon pa sa nakan sa iyang public ministry. Asin, nagdanay siyang maimbod sa pagsunod kay Jesus na kumbaga nagkaigwasin danin hararog na relasyon, alagad nungka si Lazaro nagpahayag ng anuman na ambisyon na maghagad sa kagurangan ng mga favor. Kundi padagos na niyang pinapamatean sa iyang kaugmahan na akoon si Jesus asin na sa iyang mga disipulos sa saindang harong. Kita man, aram tayo may mga napagtuudan kitang gawe ng pagpamibig. Halagad, ang danay na pagapol sa tuya, iyon na bako sa na kita makontento ka napagtuudan ta, kundi naarog sa magturugang na ini, padagos na inaalok na mas mapararong ta ang pagkamibig kay Jesus, tangani mas urog na nabubuksan taan sa tuyang puso sa iya, asin ang sa iyang matataramon, iyo ang urog na pinapahalagan ta, kaysa iba pang mga tataramon na danay na nadadanong ta. Hagadon ta sa kagurangnan, nalugod sa araw daw tang pagkabuhay, danay na makapagdagama kita nin halipot na panahon sa pagtunino, sa paghagad na antingog nin kagurangnan sa tuyang mamidbiban. An alam kasi
Mamibi ka mamatugang, tangani asako, asin sa itong atang. Maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami nagaharubay kan sa imong ngalasan. Ki Santa Marta, Santa Maria, sin San Lazaro, mapakumabang namimibi sa imong kahalangkawan, na siring na sa indang paglingkod, in pagkamuot, naging maninigo sa imo, ang mga atang kan sa mong paglingkod, makabalik man na maninigo sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, Ama, ang makakamhan dahil kasagkoran. Sineselebrar ka sa katiriponan kan mga santos, asin sa pagkorona kan sa indang mga merito, kinukoronahan mo ang sa imong mga balaog. Tinatawan mo kami nin panalmingan sa indang pamuhay-buhay, para pakinabang sa indang pakikisumaro, asin tabang sa pagpakiolay ninda para sa mo, nganing naparigon kan siring kadakul na saksi, kaming dahi na daog, magmadali pasiring sa padumanan, asin makamtad mi kay baninda, an dahing tapos na korona ning kamurawayan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kay bakan mga angeles sin santos, maugma kaming nag-oomaw. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangnan ikananggad, ang banal, burabo, ng gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa ka sindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuo, tagpaubaya sa pasyon, nagkuhan ni tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, itinao sa sayang mga disipulos na nasabi, magako ka magabos, asin magkakan kaini. Kaini ang sakuyang hawak na idudolot para sa indo. Siriman pagkapamanggi, pagkuhan niya manin kalis, asin gararay, pagpasalamat sa imo. Itinaosa sa iyang mga disipulos na nasabi, magako ka magabos asin maginom kaini. Tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan. Napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis rin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pag sa raroon kan Espiritu Santo. Giramdaman kagurangnan sa imong surugo sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, nganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa si Leon, kan sa mong obispo si Joel, asin kang gabos na klero. Siriman, giramdaman sa imong pagkahara kan sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na magadan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami. Nganing kay ba ni Santa Maria Birhen ay na kan Diyos, kay ba ni San Jose na sa iyang banal na esposo,
kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanagong maging kahiras kan buhay na daing kasagoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siriman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa ibo Diyos amang makakamhan. Kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Aman niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa aral daw, itao mo sa muya-unyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Nganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay, natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan mao nga paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ikanagsabi sa imo mga apostoles, katininongan, winawalat ko sa Indon, sa kong katininongan, itinatao ko sa Indo. Haray paghilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya, mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa panahon na daing kasagoran. Amen. Ang katininongan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaroan kita nin katininongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Matugang uya sa Yesu Kristo, siya ang kordero kan Diyos, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kita na inaapod sa pamanggi kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurang nanan balal na pag-ako kan hawak, asi dugo kan bugtong mong aki, maglikay sa mo sa gabos na nalalapang bagay, nganing sa paarog kan magturugang na Marta, Lazaro, asin Maria, magtalubo man kami sa udok na pagkamot sa imo sa daga, asin magugmad sa danay na pagpakahilig sa imo sa langit, uli man sa nakikristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. medisyonan kabugabos kan Diyos na makakamhan, Anama, Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. An sa tomisa inatang na, magdanay kita sa pagkamot kay Kristo asin man sa satong mga kapwa. Salamat sa Diyos. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune yet one God. You gifted us with Satan's to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life. You're chosen by the Lord to lead us on to the path of life in simplicity, humility, and joy. To the path of life in simplicity, humility, and Diyos marhainal daw sa indogabos. Good morning, Father.